Nyob zoo na peb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Sij hawm no ces sij hawm mus ua liaj ua teb tas, tshuav kuv ces kuv niaj hnub nyob tsev. Tab tom muaj rab niag tau qee no coj los nruab li no na. Tab tsis tau los li ntag, tsis muab kos hnyo li no xwb. Mas mloog hauv xov tooj hauv YouTube no ces ho hnov tej tus phooj ywg ho tham muaj tej qhov kuj zoo sib piav pem ua si rau hauv YouTube thiab. Kuv ho yuav nrog niag phooj ywg no tham pem, tus qhov nyob rau Nyab Laj teb no ne yog Nyiaj Xyooj no nws ho mus rau sab Nplog teb thiab no. Ces tsis tawm tsam rau leej twg, peb lam sib pauv lus tham pem txoj kev zoo thiab kev phem ua ke nyob rau hauv lub ntiaj teb no kom sawv daws ho to taub ib yam xwb. Thiab tau rab no, rab no tsis tau npaj nplaim os, tsis tau tho qhov li thiab. Ces nruab rab no ces nruab rab qhov thiab. Niaj hnub niaj hnub ua qee no ces mloog xov tooj tsheej hnub li xwb. No muaj tej qho kuj tias zoo sib tham pem ua si thiab. Kuv ib tug phooj ywg nyob rau sab Nplog teb, nws nyob rau Nyab Laj teb nws ho mus no, nws tso, nyuam qhuav muab tso rau hauv YouTube no muaj li peb sij hawm no xwb. Ua qeej ces tsis ntawd yus tham pem ces ho mus ua phooj ywg rau xov tooj tham pem na. Tsis yog tawm tsam tus phooj ywg os, muab tham tuaj ces ho muab sib tham pem kom uas to taub ib yam xwb, nyias saib rau nyias sab teb chaws thiab. Uas koj tham tshuam txog tias ib txwm koj nyob rau peb sab teb chaws Nyab Laj no es koj ho tsiv mus rau sab Nplog teb no. Uas ho muaj cov kwv tij nyob Nyab Laj teb no ho tsiv tuaj txog tim ko tej ho tuaj quav yeeb quav tshuaj no na yom. Koj cov lus ces kuj yog cov lus zoo kawg nkaus thiab. Tab sis muab xav hais tias yus ntsia saud thiab ntsia hauv thiab ntsia tod thiab no, lo lus no ces yuav tsum saib kom tseeb zog thiab ne phooj ywg. Tsis yog kuv tawm tsam koj, peb lam sib pauv lus tham pem, saib peb sab teb chaws no cov neeg quav yeeb los li cas. Uas peb muab cov kwv tij los tom ko mog. Nyob rau tej no ces kuj nyob zoo thiab tiag. Tab los hlo teb chaws tom ko ces quav yeeb li quav yeeb thiab tiag lauj, tej tus yuav me me quav ntsia ntsia ntseg ces tseem los nyob rau teb tom ko thiab ces puav leej nrhiav yeeb haus xwb. Sis ho muab tham tshuam tias txhob tu siab ne cov phooj ywg. Cov uas nyob Nyab Laj teb no es tsiv los rau sab Nplog teb ko es quav yeeb lauj no ces muab hais lo lus kawg nkaus li kuv tias muab saib tod saib pem no yog saib saud thiab saib hauv no mas yog li cas. Cov niam kwv tij nyob rau Nyab Laj teb no es tsiv los rau Nplog teb ko ces cov quav yeeb kiag ntag na. Peb Nyab Laj teb no lub no mas vim nom tswv lawv ua kam na, lawv ua heev theem lub ces haus tsis tau yeeb ces thiaj los nyob rau teb chaws Nplog tim ko los tseem los quav yeeb thiab no. Tab sis lo lus ces ho yuav txuas koj lo lus no rau tod na, tsis yog tawm tsam koj ho peb sib tham hauv YouTube hauv xov tooj no ya nruab ntug xwb. Kws cov nyob rau Nyab Laj teb no los rau Nplog teb no ces yeej los yog nrhiav yeeb haus ntag, koj hais yeej yog kawg na. Tab sis kuv tham tau rau sab Nplog teb, tsis yog uas tias peb Hmoob es yuav mus tus nom tus tswv es peb ho yuav mus kav rau sab Nplog teb. Vim hais tias peb Nyab Laj teb no los Nyab Laj kav xwb, peb tsis ua tus pej xeem. Nyob rau sab Nplog teb no los Nplog yuav ua tus nom tus tswv kav sab Nplog lawm xwb. Ces kwv tij Hmoob los sawv daws tseem ua Nplog ib tug pej xeem thiab xwb. Tab sis lo lus tag tag ces ua no na, uas peb sab Nyab Laj teb lub no mas tos cov Hmoob tsiv los haus yeeb rau sab Nplog teb no lub no ces peb sab no lub no mas nom tswv lawv tsis pub ua, mas lawv txiav tuag nthi li lawm li no mas cov xa haus yeeb haus tshuaj no ces cov ces tsis rau Nplog teb. Ua li ne, tus phooj ywg sab Nplog teb nws ua cas thiab, tsis tawm tsam tab peb sib tham ne yom. Uas nyias saib nyias ntawm xub ntiag hab nyias saib nyias tom caj qaum ne. Sab Nplog teb vim ua cas? Vim cov yeeb no nws ntau heev them na. Cov yeeb no nws ntau heev them, peb sab Nyab Laj teb no los tam sim no raug txhaum mus ua twj tag, mus plhws kav hlau tag los puav leej yog cov yeeb no tuaj tib sab Nplog teb ko tuaj nkaus xwb. Peb tshuav cov kwv tij nyob rau sab Nplog teb ko lawm thiab, nyob rau tim uas yam no Nrim teb ko, xwb mas haus yeeb tag tag lauj, tsis tshuav ib tug li lawm. Tus quav los haus, tsis quav los haus, haus cov yeeb nees no. No los mas vim tim lub teb chaws. Mas tom Nyab Laj teb no cov neeg tsiv los rau sab Nplog tim ko quav yeeb tag los mas vim nej sim ho ntsia sab tim ko saib uas puas muaj yeeb. Xws li uas peb cov nyob sab Nyab Laj teb no lauj no ces cov quav yeeb tsis tshua coob thiab, tab mas cov yeeb ces puav leej yog tuaj tib sab Nplog teb ko tuaj nkaus xwb na. Cov yeeb dub los puav leej tuaj sab Nplog teb ko tuaj, cov yeeb dawb yeeb nees los puav leej tuaj sab Nplog teb ko tuaj nkaus xwb. Mas vim nej cov nom cov tswv rau sab Nplog teb ko lauj mas nej ua tsis tshua heev li peb sab Nyab Laj teb no uas cov nom cov tswv. Zaum no nej tseem ua tau. Ces zaum no ces cov neeg uas los rau Nyab Laj teb no los rau Nplog teb ko ces yeej los yog nqhis nqhis yeeb lawm ntag na. Tas koj hais ko yog kawg lawm, yeej los yog nrhiav yeeb haus xwb ntag, tsis yog los nrhiav teb chaws ua noj. Tsis yog peb yeej tsis muaj kwv tij ho, peb yeej muaj kwv tij kiag. Kuv tus no tshuav ib tug kwv kiag, nws los nyob rau sab Nplog teb tim ko, nws yau kuv tom qab no, tab sis nim no ho tej no tias nws tsis muaj txoj sia thiab no, sis mas quav yeeb nkaus xwb lauj. Yog li cas vim lub teb chaws ne phooj ywg, tsis yog cov neeg os, vim lub teb chaws na. Lub teb chaws luag txwv tsis zoo ces yaj yeeb los nej tseem ua tau ntau, tseem muab tso rau hauv YouTube, hauv Facebook, hauv TikTok, lawv tseem sib ua. Cov yeeb dawb no los ib nrab ces twb tsis yog nom tswv lawv cov Nplog tsim na, ib nrab yog Hmoob tsim, Hmoob muab maiv maub coj los ua, Hmoob tsim Hmoob thiab xwb ces muab tso rau hauv lub ntiaj teb no ces peb twb saib tag tib si lawm thiab. Mas sab Nplog teb lauj no mas cov yeeb mas ntau tshaj na, muab hais ua li no. Koj ho tham tshuaj tias cov kwv tij nyob sab Nyab Laj teb no ces tuaj txog Nplog teb quav yeeb no tab sis kuv tsis pab rau cov niag nyob rau sab Nyab Laj teb no na. Cov niag los tim ko ces yog cov niag quav yeeb kiag ntawd. Nyob Nyab Laj teb no tsis yog yeeb haus thiab tsis yog rau Nplog teb ko ntag. Koj sim saib zoo zoo saib mas nws zoo li cas na. Paub tias lub Nplog teb tim ko ces haj tseem tshuav yeeb ntau ne, Nplog ua tsis ka ne, Nplog ua tsis heev ne, ces sawv tseem mus cog los yeeb rau pem tej hav dej hav zoov ne, sawv tseem luam los cov yeeb dawb no coj los muag, cov yeeb nees no coj los muag ne. Ua li qhov mas lub teb chaws tim ko lub mas nws thiaj li cov yeeb no thiaj ntau tag nrho, ces cov neeg thiaj li nyiam nyiam tsiv los rau tim ko. Ho yog xws li uas peb lub teb chaws no kiag ntawm peb qhov chaw no nkaus ces xyoo twg lawv txiav ces txiav tuag nthi li na. Peb lub teb chaws Nyab Laj no ces lwm lub teb chaws tseem tshuav cov neeg quav yeeb quav tshuaj thiab. Tiam sis mas peb teb chaws Nyab Laj no mas lawv tub ceev xwm lawv ua heev kawg os. Lawv pom los tus twg haus yeeb xwb ces lawv ntes coj mus cim lawm ntag na. Ces cov no ces tsis yog laj hais ho, peb cov kwv tij los lawv yeej muab ntes coj mus cim yeeb tag ntag. Sis txoj kev quav yeeb no ces nws tsis zoo dab tsi ne, tias muab ntes lawm los tsis ua cas. Ho lub teb chaws Nplog ne yuav cas vim cov yeeb no nws ntau heev them. Puav leej yog nqa sab teb chaws Nplog ko dhau tuaj rau sab Nyab Laj teb no xwb. Mas zaum no mas cov neeg thiaj pheej mus plhws kav hlau tsis tseg. Ces hais li ko los kuj zoo lus thiab, kuv tsev neeg kiag los puav leej mus plhws kav hlau tag lawm thiab. Tshuav peb sab mus muaj ob peb sab teb chaws. Peb sab uas nyob rau sab dej dub rau sab tim no lawm no ces cov neeg tsis mus ib tug li na. Muaj kev ploj kev tuag, muaj kev haus dej haus cawv mas cov niam cov txiv mas mus txhib txhib mus txhua txhua li. Tab mas mus rau lwm lub teb chaws lawm lub no ces lawv tseem ntes tag lawm thiab, ces tseem tshuav cov poj niam seb no coob coob thiab. Cov yeeb no ces puav leej yog tuaj rau sab Nplog teb ko tuaj, tuaj sab Nplog teb ko tuaj rau peb teb chaws hu ua Mus Tsaus na, hais meej meej no, tuaj rau Mus Tsaus ces mam li hla Mus Tsaus tuaj rau peb sab Nyab Laj teb no ces cov neeg thiaj pheej mus rub coj los muag ces yog pheej mus plhws kav hlau tag lawm. Ces nyias xaj nyias xoob tiag thiab. Kuv yeej tsis pab cov kwv tij Hmoob Nyab Laj li. Ho yog ua koj tsaug rau lo uas koj mus tham tshuaj rau peb Hmoob Nyab Laj haus dej haus cawv no ces qhov no ces kuv tsis pab li no na. Hais txog txoj kev haus dej haus cawv no ces leej twg paub txoj no ces yog txoj zoo xwb na. Ho tus uas nws tsis paub txoj no es nws kwv mus haus dej haus cawv ntuj teb tag hnub qi muag luj laum, dag num tsis pab ua no ces cov no ib txhia pais tas os, ho haus cawv pais tas lawm, nyob no tseem tshuav ib txhia thiab. Tab sis kav liam lawv, tsis yog yus teeb meem. Ho ua li koj tham tshuaj lo lus uas tim nej kom haus cov niag yeeb ko na, hais txog ib tug hluas hluas los sis mus haus cov niag yeeb ntawv ko na, peb cov no peb tsis nyiam na. Koj los ces koj yeej tsis nyiam thiab ntag, tos koj muab tham ces sib pauv cov lus no, sib pauv rau qhov uas Hmoob Nyab Laj no tuaj txog Hmoob Nplog ua yeeb no na. Tab mas ua li cas tim Nplog ko ho muaj yeeb thiab? Ob qhov no ces zej thiab cos tsis hnyav li ntawd. Ces peb lam muab tham rau YouTube xwb na, txhob tu siab. Ib leeg tham kom ib leeg paub, ib leeg tham kom ib leeg hnov. Yog koj muab tham tuaj no los kuv muab tham ntxiv thiab, vim ib leeg txhaum ib qho. Nyab Laj teb no ces txhaum rau cov neeg uas tuaj rau Nplog teb, ces tuaj quav yeeb. Tab Nplog teb ne ho txhaum rau qhov niag muaj yeeb ntau thiab. Ces cov no ces nws ib yam nkaus na. Ho qhov niag haus dej haus cawv no no ces sab Nplog teb tim ko mas tej thaum ob tej nws pom yuav haus los tsis haus. Peb Nyab Laj teb no ces haus os, lawv zam tsis lo li ntawd na. Lawv muab dej cawv coj los yam zeem ua kwv ua tij los sis ua phooj ywg, sis nyob ntawm qhov tus neeg thiab xwb os, tsis yuav tag huv si na. Ho cov uas ho haus yeeb kab ntawv li cov koj hais tim ko los ua cas nws tsuas ib txhia xwb haus tsis tag thiab. Tab mas tseem feem rau qhov uas muaj yeeb tau ntau tag nrho no ces yog sab Nplog teb na. Tam sim no nkaus mas sab Nplog teb tseem muaj theem ntag li, ces tseem pheej xa qees tuaj rau Nyab Laj teb no, tab sis mus rau lwm lub teb chaws xwb, ho yog ntxias kiag rau ntawm peb no lub no ces peb cov Hmoob tsis nyiam li, tsis muaj tus xa los tuaj thiab, peb lub teb chaws no tsis muaj tus quav yeeb li. Ho lwm teb chaws ces tsis muaj thiab os, tab sis ua li kuv hais tas, tub ceev xwm ua ka tej lawv ntes, puav leej muab ntes tag lawm sub. Ces peb cov neeg ncig ntuj no ces sab Nyab Laj teb no ces kuv ncig txhua lawm ces kuv kuj paub thiab. Mas tu siab os peb tsoom Hmoob, tus twg quav yeeb lawm ces lub neej tsis txij luag leej twg ib qho li lawm ntag thiab. Ua li koj hais, muab ntees ploj ntees tuag, ntees dej ntees cawv lawv yeej tsis tawm li, lawv tsis nrog leej twg ua phooj ywg li os. Lawv nrog lawv cov me phooj ywg haus dej haus cawv, haus yeeb haus tshuaj, lawv tham luag nyav xwb ho lawv tsis mus leej twg phooj ywg lawm. Poj niam zoo nkauj lawv tsis puag li os. Lawv vam rau qhov mus haus yeeb haus tshuaj hov xwb. Tab sis tu siab rau qhov uas tus twg vwm yeeb vwm tshuaj lawm no ces muaj ntsis nyiam tua neeg os. Peb sab Nyab Laj teb no los twb muaj na, sab Los Tsuas teb tim ko twb muaj. Puav leej yog cov neeg quav dej quav cawv, quav yeeb quav tshuaj, thaum tsis tau yeeb tsis tau tshuaj haus no ces ntaus poj niam me nyuam ntawd. Ces cov uas ho haus lawm no los kav liam lawv, ho yog cov tsis tau haus no los peb sawv daws tsum na. Kuv tus no twb muaj 50 ntau xyoo kuv twb tsis haus li ntag. Npias kuv twb tsis haus, luam yeeb kuv twb tsis haus, cawv kuv twb tsis haus li hab. Sis kuv maj kuv qhov no theem xwb. Qhov no yog Hmoob tug na, es kuv maj qhov no theem xwb. Ces hais qhia li qhov koj tham tuaj rau qhov muab tham sib ntxiv li qhov. Ho peb ho muaj phooj ywg rau hauv uas yam no YouTube thiab. Tej qhov tsis paub los sib qhia tuaj, tsis txhob sib cav na, sib cav ces nws tsis zoo dab tsi. Peb lam muab sib tham li no, ces hais tsawg los paub ntau lawm. Muab tham li qhov xwb es kwv tij sawv daws nyob zoo na. Tham los yog kuv ho nrog tus phooj ywg sab tej ub tham me ntsis pem hauv YouTube no ho. Thiab thaum tias koj muaj tham zam no los koj ho tuaj nrog kuv tham, peb sib pauv lus tham xwb tsis txhob tu siab na. Thov txim, kuv cas tham tuaj no xwb lub no ces yuav raug me ntsis rau cov kwv tij nyob rau sab Los Tsuas teb ko. Ces tej zaum ces kuv yuav thov koj tus duab coj los tso thiab, es tej thaum ho muaj li cas no los koj muab koj tus duab coj tso es peb sib pauv lus tham. Tsis txhob mus nrog lawv cov ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus rau hauv YouTube no. O, kuv ua qee mas kuv niaj hnub saib mas tej ua plaub ua ntug los ua luaj, tab sis qhov no ces txhob tu siab na peb tsoom Hmoob. Hais lo lus tag tag hais tias nej thiab kuv thiab, kuv tshooj YouTube no ces thuj no ces nws tsis tau los nyiaj lawm, lawv muab nyiaj txiav tas lawm. Tab hais lus tag tag rau uas peb cov kwv tij uas nyob rau YouTube no ces puav leej yog sib cav sib ceg los puav leej yog yuav mus thov uas YouTube ob nyuag txheeb nyiaj xwb, ces lus ces kawg lo lus no xwb. Ces lawv txawm sib cav sib ceg los lawv nim ua plaub ua ntug los muab ntsia lawm puav leej yog mus rau saum uas ob me txheeb nyiaj no xwb. Sawv txhob tu siab, yog tias tsis muaj ob me txheeb nyiaj no ces ua plaub ua ntug ces yeej tsis muab tso rau hauv YouTube ib zaug li na. Tab sis muab ntsia ces puav leej yog mus rub ua yam no YouTube ob me txheeb nyiaj xwb ces hais li no xwb ces sawv daws to taub tag nrho lub ntiaj teb no tib si lawm. Tus twb tias hais khawv txhiaj lus taub, tshuab raj, tshuab qeej, tshuab ncas, hais zaj txeej txhiaj xaiv los mus rau ceg no xwb. Yav ntuj ua ntej lub no ces peb sab teb chaws no nws tsis tau muaj YouTube kiag na. Tsis tau txog 2000 hov na, twb 2024 rau xyoo no lawm, twb los ua yam no 24 xyoos lawm. Mas thaum 2000 no tau hauv lub no mas peb Nyab Laj teb no tsis tau muaj YouTube li ntawd. Ces kuv tawm lub nyuag me me quav, kuv pom pom tom Amelikas thiab tim Nplog ko ces kuv tawm lub nyuag do do li ces kuv twb tsis paub hais tias yog coj los rub nyiaj no na, ua si xwb. Tab mas thaum qhov mas cov neeg tseem muaj tsawg tsawg li. Tam sim no mas cov YouTube no mas ntau tshaj plaws, TikTok, YouTube, Face, saib tsis tas los. Yuav kom pom ces yog kuv tus niag ua qeej no ces kuv thiaj pom tag xwb, cov muam dab ua zog los sis cov muam liaj teb lawv tsis pom kiag li. Cov sib ceg sib ntaus niam muab tso li ub li no, tej qhov raug cai tej qhov twb tsis raug cai los kav liam, lam sib muab tham xwb na. Kwv tij sawv daws nyob zoo, cov no ces peb lam sib pauv lus tham xwb, txhob tu siab thiab txhob chim na. Ua tsaug, bye bye na.